ახლა ვიმყოფებით მოლის მესამე სართულზე. აქ უფრო ესეთი გასართობი. გასართობი რაღაცებია. Bowling alley. Plata cesara, turme, japonური, sushi. Es que Arubas panorama. Ისაბული კერძო სექტორია იქით, სადაც საკუთარი სახლებია. Подо расто парокопти, რა თქმა უნდა, თბილისის მოლი უფრო მოგწონს, მაგრამ არუბას ამინდი ჯობია. საქართველოს ამინდი. ჩვენც კარგი ამინდი გვა? We have it soon, but this is food corner, we can eat tomorrow or something. Yeah. We have here American food, we have here some kind of sushi, we have the taco, and some Italian place. I think we're better off if we don't eat in a food corner, is this second to the house? No, okay. Yeah. Then we do we eat lunch tomorrow or something? Oh, we'll pick some. Things, yeah, okay? We'll pick a place. Go back down. What was that? That place. There is some casino or was it some kind of playland? Anyway.